Moin, vandaag mal weer wat in egen Saak. Ik hebb mi ja letztens al dröver utlaten, dat so'n Hunnwelpe in Öller van 10, 12 Weken, 3, 4, 5, 6 Maand fix un fertig is. De is stuvenrein, dat is en drogen Spöörhund, dat is en leichten Spöörhund. De kann Sitz, de kann Platz, de kann Bleib, de kann alles, de is kloor. Dat hebbt wi al lehrt. Nu will ik even weten, de Minschen, de wiss löven, wenn de sük en Welpe anschaffen, dat de kloor is un se de Hund neet mehr ertrecken mutten, sünd dat egentlich ok de, de de Hinterlassenschaften van hüs Hunn överall liggen laten? Ik gah unheimlich mit uns beid, ik nenn hüm liebevoll Fußhupen, um Kolk an Spazeren hier in mien Hoff. Un dor liggt so vööl Hunnschiet eenfach so herum. Oder noch beter, de Besitzer hett in de Laag west, sük so'n Rull Hunnkackpüten to kopen, hett dat sogor gebacken kregen, een Püüt van de Hunnkackpüütrull oftorieten, dat Schiet dor intosammeln, hett denn aver de Fehler maakt un disse Püüt mit de Hunnkacke drin eenfach so wegsmeten. Gaht de ok bi't Naber in Tuun an Schieten un wischen sük Moors neet of? Ik fraag bloot mal so.